Y bon tarde, bon tarde Francisco de Puerto Danki pa den sintonia di Mina 24.7 Bos di Bonaire. Weta ki dia? Awe ta djarason dia di tur kurason, 13 di januari di aña 2021. Mas ku klaro, mas ku klaro ku nos tin un kantidat di informashon deportivo pa bo, tantu riba tereno lokal komo internashonal. Mi por kuminsá bisa bo ku djis aki ratu, djis aki ratu, yega ainda pero ta na kaminda si. Nos tin Renny Winklaar den nos programa. Nos ta bay kombersá un ratu kuné kon nos tin ku wak e futbòl en total, tantu lokal komo internashonalmente. Mas ku klaro, mas di deporte mi 94.7 ekipo di Atlético di Madrid ta gana i ta amplia su bentaha komo lider. Ay, Atletico ta gana y ta amplia ventaha como lider, mas cu claro. Aya banda nan mi por bisa bo tambe cu Major League Baseball planeando schedule completo di spring training. Mm, anto na ora, net net na ora, eh, net net na ora, wow! Simeone eligi como trainer di ultimo decada, eso sea e argentino Diego El Cholo Simeone yama dramátiko pa aseptá redukshon di salario di parti di Keylor Navas di Paris Saint-Germain. Mas ku klaro, Ibrahimovic ta hasi su debut bèk riba kancha, segun ta informá, i Manchester United ta tumba Liverpool for e promé puesto. Te esaki e Dibernan Deportivo pa awe. Awe riba djarason dia di tur kurason, diestres di yanüari di aña 2021. Mi ke bisa bo frankamente, sinta duru! Sinta stret! Pasobra awe tantu deporte lokal i deporte internashonal nos a waña pitin pa pii pum! Oh, bala bala! I nos ta bek den seshon di deporte. Bon apetito pa bo ta kome ora aki. Bon probecho pa bo ka kabi kome kaba. Mas su klaro pa tur esnan ku ta sende ku ban saludo un bon dormishon. I si ba hacia ruman pabien bai bo lo bin tur kos bon Aruba fecha natal awe ku ta 13 di januari. Hesus sea un pabien pa mi subrina Rolianda ah Roli emerenciana un pabien Roli awe Roli hasi 33 aña awe ta 13 33 anto tur na tres hahahay well well. Tempu ta pasa lié, asina ta. Pa nos kuminsá pa lokual ta trata deporte. Bo mester sa dianan aki deporte lokal un poko wantá. Ya bo mester sa pa e covid no, anto tabata poko poko wantá kiamen di bo no tin kasi nada di deporte lokal. Praktikamente tur kos ta drai riba plano internashonal. Ya. Un kos nos ke bisa, nos ke deseá e hóben Santiago ku ta na Murcia, na Spaña, tur klase di éksito. E hóben aki prosedente di e bario di Rincon, tur klase di éksito i ojalá nos te bole tende bon notisia, nos a tende poko dia ei ku e hóben aki ta progresando den ekiponan aya na Spaña, mas ku klaro. Es un alegria, es un satisfaccion bo tene un hoben cu nos a tin recientemente den studionan di Numero 24.7 cu ta Bos di Boneiru, ora cu nos por a premie, manes nos por a premie, danki na tur e sponsornan, danki na Erika Mercera mas cu claro tambe cu a haci su best pa por a premie e hoben aki prome cu el a bay y mira e frutanan caba. E hoben a yega na un stap. Ekipo ku el a bai p'e a yam'é danki p'e seis lunanan ku el a keda den ekipo, el a bai un ekipo mas alto ainda. I ban spera ku nos por tende mas di e hoben ki Santiago kaminda nos tende, ui, muy pronto, ui, mi ta, mi ta, mi tin e ilushon, mi tin e gana pa mi tende ku e ta hunga den ekiponan mas ariba aya na Spaña. Mas ku klaro, kuantu di nos no tin e gana pa mira e hoben aki den E ekiponan mas ariba den Spaña tin un estatura impresionante, mi ta bisa bo, impresionante su estatura ta, ya, e hoben aki mester ta midi mas ku dos meter alto, y oh, oh my God, ya, tremendo. You got it. You got it. Al be al. Atletico di Madrid ta gana y ta amplia su ventaha como lider. Nan ta bisa for di Madrid. Estadio Wanda Metropolitano tabata escenario ayera p'e encuentro entre ekipo di Atletico Madrid, actual lider di e campeonato español di futbol na La Liga, y e ekipo di bishitante cu ta Sevilla. Tabata ekipo di cas cu no a desperdicia e oportunidadnan di amplia su ventaha como lider actual y ta gana cu score di dos pa nada di ekipo di Sevilla. Angel Correa na di diesshete minuut di e prome tempo ta score e prome gol di e encuentro y den e di dos mitar tabata Saul Neguez na di 76 minuut ya cu ta score e di dos gol pa Atletico di Madrid. Cu e victoria aki Atletico di Madrid ta acumula un total di 41 punto den dieseis wega y ta amplia su ventaha como lider absoluto na kuater punto cu dos wega menos hunga cu Real Madrid, cu ta na di dos lugar cu 37 punto den diesocho wega. Ke men di kuater punto di ventaha pa Atletico di Madrid riba Real Madrid y ainda Atletico tin dos wega menos hunga ku ekipo di Real Madrid ku ta sigui na di dos lugá. Den Premier League na Inglatera ekipo di Manchester United a logra viktoria mínimo ku skor di un pa nada ku Paul Pogba na di 71 minüt komo bishitante kontra ekipo di Burnley i ta pasa pa komandá e tabla di posishon di Premier League ku 36 punto den diesshete enkuentro. Liverpool ta sigui na di dos lugá ku 33 punto den diesshete wega hungá. Ke men di ekipo di Inglatera Manchester United Den e liga ingles ta bai punta ora ku nan ta akumulá 36 punto den diesshete wega ku nan tin hunga aktualmente, lagando Liverpool na di dos luga ku 33 punto den diesshete wega tambe hunga. Diego El Cholo Simeone Elegí mihó trainer di último dékada, segun ta informá for di Londres, Federashon Internashonal di Historia di Estadístika di Futbòl a eligí Diego Pablo Simeone di Atlético di Madrid komo e mihó trainer di klupnan di último dékada, 2011, 2020. Ku 152 punto dilanti di Pep Guardiola di Manchester City i Jurgen Klopp di Liverpool. Simeone anteriormente a keda rekonosé komo e mihó tékniko di 2016. E argentino a dirigí 502 wega di Atlético di Madrid ku 302 viktoria i 118 empate i 82 derota. Simeone ta e di dos trainer ku mas wega ofisial dirigí ku e klup, tras di solamente Luis Aragonés ku tin 612. Durante di su etapa komo trainer dje ekipo, ku kua tambe e tabata un hungadó destaká, Simeone a konkistá shete título pa bira e trainer mas destaká di Atlético, un Liga, 13 14, un Kopa, del Rey 2013, por perdon, dos Europeo, Copa Europeo di Liga tambe, el a coge, 2012, 2018, dos Supercopa di Europa 2012 y 2018 y un Supercopa di Spaña di 2014. Simeone sin embargo no a logra gana Champion. Josep Guardiola y Jurgen Klopp si a logra di gana Champion, pero principalmente Zinedine Zidane, kende tin tres trofeo tambe di Champions, pero tòg Zinedine Zidane tin ménos punto ku El Cholo, kisas pa motibu ku e no a dirigí durante di dies aña largu. El Cholo Simeone, eligí komo mihó trainer di último dékada. Uyayay, anto bat di unda ta? Di unda El Cholo ta? El Cholo Simeone ta di Argentina. Ki premio, ki mihó rekonosementu e meresé. You know, pa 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 pa, e meresé, amo, e meresé, tur honor e meresé, amo, ehehe, ehehe, eheha, uhuy, ehehe, ehe, eheha. Ah, para keto, amo. Ay, Harry Sim Sam Zoom, amo ta canta pa el Cholo Simeone. Ehehe, ehehe, eheha. E merece, amo. Parana, para, e merece. Como laga Cholo merece, amo. E amo aki ta biba, ta biba cu su equipo Atletico di Madrid. Anto na liña no ta sinta. Fuera wega kuminsá asina ta keda bai links, bai rèks, bai sùit, bai nort. Anto e ta keda papia, papia. Ora un gol kai, mira ke ta selebr'é no, manera su so, el Cholo Simeone. Tremendo. Yamada dramátiko pa aseptá redukshon di salario. Hesus sea. Kofi tin nan, bo mesa. Shete loko mbelá. Hendenan ta bai stadion, pasobra un por bai stadion. Antobra plaka ta bira skars dia pa dia. Dirigentenan ta man na kabes, doñonan di tim ta man na kabes i nan ta pidi pa redusí salario. Oye, for di Paris e sindikato di futbolistanan na Fransia a hasi un apelashon riba futbolistanan dje pais pa aseptá un korte den nan salario pa salba futbòl profeshonal. A tende si no? Dal un korte ke men di kòrta den salario pa salba futbòl profeshonal. Di e pais ku ta afektá pa e pandemia i pa e fiasko, fiasko, nan ta bisa, di derechinan di televishon, segun nan ta informá. Su mensahe a keda dufendí na final di un reunion ku klupnan franses pa promé di un serie di enkuentro pa negoshá redukshon di sueldo di futbolistanan den e situashon aktual, segun nan ta informá. A hasi un yamada riba hungadónan pa hopi lié diskutí e punto aki ku nan respektivo klupnan. E organisashonnan ta bisa mas aleu di ta dispuesto pa duna un man den e negosiashonnan ku ekiponan. E ousensia di públiko, spònsernan ku ta kai afó i finalmente e pèrdida di sèn di televishon ku salida di Media Pro a afektá e klupnan franses barbaramente i algun di nan ta na rand di bankarota, segun nan ta informá. Di e forma ofisial a anunsiá pèrdida tende bon di 800 miyon di euro pa final dje temporada aktual. Tende bon kuantu e pèrdida ta, 800 miyon di euro. A tende si. Ok. Algun hungador ya a pronuncia na fabor af Algun hungador ya a pronuncia na fabor di reduccion di salario, entre cua e keeper costaricense Keylor Navas di Paris Saint-Germain. Ta conta asi. Ta hopi dolor tin. Dolor tin tur caminda cu e covid aki y e pandemia luz a cende. Meneer Renny Winklar ta wardando. Ya. Ward, Renny Winklar ward op meneer Van Dalen. Awel, ta tur caminda e covid ki ta afecta. Y mi a cabi bisa, Boneiru no ta excepcion. Boneiru ta forma parti di e planeta ku yama planeta Tera, planeta Mundu, kon ku bo ke yam'é, ya. Antobra tur kaminda Covid a subi, rumannan. Ke men di e kos aki ta mundialmente ta. Paisnan ku plaka mes nan ta wanta. Ta nan ta pidi redukshon di salario aki pa 800 miyon di euro ku ta wòrdu pèrdí na final di e temporada aki pasobra sponsornan ta kayendo afó, stadionnan ta blo bashí. Ke men di tuma bo bakuna. Ku ta Pfizer e yama, ku ta Moderna e yama, tuma bo bakuna. Ya. Awe un un amigo di mi a pone un kobon riba Facebook ei. E di Pfizer ta Viagra tambe. Ora e Viagra si truena tuma e nan preocupa kabe. No bere? Ta konta mene papia hopi esnan ke ba tuma esun angua ku ta pone ku e ta wanta e e covid, bo sa e anticuerpo ei pa wanta covid. Ya. Viagra si nan tuma e mesora sin sin puntra nada. Pfizer tambe a traha Viagra tambe. Hina. Ta kuende kabe bo. Adi Viagra, Viagra ta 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 pon otro un koi bala. Ta kuende kabe bo. Adi konsulta ku bo dokter, bo por tuma Viagra, bo ta tuma Viagra pa lo. Ay Dios, ta konto. Mientras tanto nos invitado a yega, Renny ben claro, nos a yam'é den pitu. Este, nos ta bai conversando con e riba futbol, mas su claro, futbol. tantu lokal komo internashonal. Mas ku kla. Randy, bon tardi. Bon tardi, Watty. Bo mester a yamada drenta den purá. Mi di no, laat mi bin direct na nos studio, no? Sí, nos studio, sí, sí. Sí, nos studio di Bos di Boneiru, no di Feliciano. No, di Bos di Boneiru. Di Bos di Boneiru. Well, Feliciano mester e ta dirigé como e studio ta di no, di bo, di nos e ta. Sí, ta, ta, mane mane kem, mane kem, sí, tembe kem, di nos e ta. Di, di nos e studio ta. Di nos e ta. Esei ta keda pa e e director. E director, si. Si, tin ku zorg pa e kosnan ta na ordu pa e radio di nos funshoná. E di esnan ora bo bisa di nos e ta paga e debenan. Paga e debenan pa nos por sigui. Sigui na ordu. Vereniging di Futbol a kue un un buelta di di paro. Ta mester kuminsá diesshete di yanüari aki, pero nan a skuif e diesshete di febrüari. Tur esaki fundamentu motibu di e pandemia ku tin i tambe fundamentu nan a hasi nan huiswerk pa hende por bin wak futbòl, pero atrobe dor di e subida tambe di kasonan di covid, sigur esaki ta pone ku hende no por bai wak futbòl te ainda. Komo mester e desishon a ka yega serka bo kaminda ku Federashon di Futbòl Boneriano, FFB, a prolongá su start di kampionato ku un luna mas atras? Wòti, bon, a mi bisa bo for mi punto di bista, mi ta di akuerdo, mi por biba ku e desishon ei. Dos motibu. En bèrdat nos tur a premirá si ku den luna di desèmber e kasonan di covid por a oumentá i mirando ku e desishon nos no a bai den lockdown pasobra nos a laga tur hende gosa a no modo di bisa den fin di aña. Anto nos ta mira e situashon awor aki kon e ta. E desishon di bai un luna atras ta bon pasobra e duna bo mas espasio ku bo por trin pasobra Bo sa ku den desèmber tur hende ta bai desgastá mas tantu i pero e úniko kos ta ku bo a yega na un momento ku bo mester tuma un desishon pa ku entrenamentunan tambe. Bo por train pero e risiko ku bo ta bai kore na e momento enton serka nos ami bo mester sa mi ta direktor tékniko di Arriba Peru. Of mi un bisa asistent, pasobra ora ki ta Rey Finistey, Rey Finistey, mi ta asistent di kos, pero huntu ku e dirigentenan nos a tuma desishon pa para nos trainingnan te na próksimo aviso, analisando kon e situashon di covid ta sigui. I asina ke men ta duna bo tòg un tiki espasio ku mirando ku nan skuif e kampionato. Tòg un tiki espasio bisa por ta dentro di un siman, dos siman ku bo por reunudá bo trainingnan bèk pa asina pa bo bai kuminsá un kampionato fuerte. Mi ta spera ku esaki ta e brote mas alto ku nos a haña, enton despues djakinan pa nos kuminsá kabes abou, ke men e peil punta abou bahando i tur hende mas konsentrá òf mas konsiente tambe di kiko esaki por nifiká. Komo narador di di futbòl stadion bashí bo ta nara futbòl kon esaki ta yega serka bo? Kon bo ta e feeling ta ku bo bo a yega nara weganan ku stadion ku no ta karga niun veneta mas awor aki un stadion bashí kon bo ta sinti bo ora bo ta nara? Bon bo mi ta sinti mi mi ta sinti mi hopi komodo. E diferencia so ta cu bo no ta haña e gritu di e fanaticonan den background ora cu bo ta narra, anto cu ta duna bo mas ke men bo ta ke men bo ta mas den e e e vibe di e e tension di e wega. Awor aki e ta un otro otro challenge ora bo ta narra sin publico pasobra Bo bo ke hasi el lo mehor pa bo sa ke esunnan ku ta skucha na kas ta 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 manera no mi sa bisa den narashon mes ku serka nos bo ta haña narashon ku ora bo skuch'é ta meskos ku bo mir'é i ora bo mir'é ta meskos ku bo skuch'é. Anto bo no e feel bek bo tin bai wak bek bo kuantu hende a sigui bo bo live streaming anto i wak despues kiko e komentarionan lo ta. Pero e feeling di nara sin publico e ta duna bo e gana di haciele lo mehor pasobra bo tambe ke pa ora bo sali for nan bisa ey no a scucha bo, no a scucha bosnan naracion, bosnan naracion tabata tremendo. Anto esey bo ta ke men mi ta traha riba dje pa. Pa perfeccion'é, haciele mucho mas miyo, mucho mas atractivo, alegre, pasobra manera bo sa nos a bin of nos a bin cu un estilo otro for di normal cu nos ta custuma cu naracionnan via di radio of di otro nan cu tabata prome cu nos. Nos a bin cu un otro estilo caminda cu mi ke laga e hende cu ta scucha na cas sinti manera como si fuera e ta den stadion y Tambe ku e por e ta sinti alegria di e futbòlnan. Ora bo skucha mi narashonnan, si un wega ku nan ta konsiderá ku no ta un wega importante, bo ta haña gana di skuch'el, pasobra durante dje narashonnan bo ta haña e keknan ku nos tenga den nos narashonnan ku hendenan tambe ta gusta mundu i mi sa ku Feliciano ta esei e tambe gusta, tambe esei ta bin sinta den studio. Nechi wey manda bisa mi el a yega cu un gol di Chalaka y esey e tempo ey kisas mi no e tempo ey mi no a nace ainda mi ta kere cu Nechi wey manda yega e gol di Chalaka pero e gol cu Juricen pala yinka ta un gol cu cuanto tempo mas bo ta kere nos tin warda pa haña un gol asina aki de distancia cu el a yinkele di Chalaka. Nos no por marele na tempo dicon? Pasobra diferente dje weganan ku mi ta nara, mi ta mira mayoria hungador di futbòl ta intentá na tira chalaka. Despues dje gol di Jurek Saint Paul tabata tin un wega kaminda ATC kontra Young Boys, si mi no ta erá, ku tabata tin hungadornan ku a intentá di tira chalaka y sea ke bala a pasa riba gol of nan a heré ke men di mientras tanto ku bo tin un hungador ku ta intentá purba na hasiele bo por bisa por dura dies aña bo por bisa por dura un minuut ke men e tempo nos no por marele na tempo pero loke ku e gol di Jurek e dia ei mi mes a keda hopi sorprendí pasobra mi no por a ni nara E gol. Dikon? Pasobra na momento ku e bala bai laira, ku mi a mira Jurek bai laira, mi a bai den silensio. Pasobra e espektákulo na e momento ei, bo ta kier a opserv'el bon. Anto na momento ku el a skòp e bala, el a dal e bala, ku e bala bai den gol, Mi a a vris un ratu pasobra. Wow, e kos si tabata ta, mi kurpa ta koe koe pa vela awor aki. Pa foi dul gebied, e e kos ei ta ta nos kustumá mira nan na riba televishon weganan internashonal bo ta mira e tipi golnan asini. Anto fin e aña el a wòrdu premiá tambe komo un dje mion golnan di aña. I asta mi ta bisa ta si tin konekshonnan internashonal asta bo por manda un tipi gol asini kompetí. Internacional. E imagennan, wak imagennan anto o mandele pa wak. Pero tabata ta algo bon di e hobennan aki, e ta parse mi ku el a los tambe, pasobra e anochi a lenga tres gol. Correcto. El lenga tres gol. E chalaka di dje, m'a mir'el den e siguiente wega di nan tambe, el a bolbe tira unu, el a bolbe tira un, el a dal den kurpa di un di e defensanan. Kermendi. Tur loke mi por bisa Jurek, sigui traha duru y pa FFB tambe tene cuenta cu tipo di hugadanan asina aki. Mi ta bisa bo, nos ta den un posicion awor cu nos ta den, nos ta ketu para, anto ta bon pa sinta mira kico nos por haci pa e futbolista, con nos por bay premia cierto futbolistanan. Anto ta bon cu si nos tin premionan pone delanta, akinan mi ta bisa e organisacion di FFB, si tin premionan delanta bo ta cu bo tin bo bo hungador mas balioso di e campeonato ta haña X premio, e miyon gol ta haña X premio, e miyon portero ta haña X premio, e miyon diesunnan di campeonato ta haña tal premio. Miyon defensa, e miyon bolante, e miyon delantero, e miyon coach, e arbitro cu a sobresali den e weganan. Bo pone premionan cu caminda bo ta indica fe trempan kico ta loke cu nan ta bay gana, esey por bira un estimulo pa cada participante di e deporte di rey di futbol, sigur lo bay traha duro pa yega na un di e premionan ei. Lo bo bai haña ku bo defensa, e defensanan lo bai traha duru pa duna nan espetakulo den parti defensivo pa yega na e premio ei. E bolantenan mesun kos, e golgeader tambe mesun kos. Ke menti bo ta bai haña muchu mas. perform di nos hungadornan riba tereno pasobra nan ta focus un kaminda pa nan yega ku ta kisas un premio si ta un premio laga bisa un premio balioso ku tin balor pa e hungadó mi ta kere esei lo bira un di e stapnan kaminda nos futbòl lo bai muchu mas dilanti. Ok. Tin un tendensia tambe ultimo tempunan aki di trese hungadornan di futbòl di Kòrsou Boneiru bin un bala. Na kiko esaki ta debí? Bon, si ta nos ekiponan ta trese nan, anto si e ta permití, mi no tin problema ku esei. Pero mi ta mira el'e dikon awor hopi hungador di Kòrsou ta bin hunga na Boneiru. Mi ta kere ta mira un komentario bisa mi ta eens ku e komentario ta ku na na Kòrsou e chèns pa e hungadornan ke kai den nan selekshon ta kòrtiku. Ta hopi difísil. Anto mi a komprondé ku na Boneiru, si nan hunga den kampeonato di Boneiru, ku por yega asina leu ku Boneiru dor ke no ta afiliá na FIFA ni nada, den e torneonan ku Boneiru ta partisipá den dje internashonal, e hungadornan aki por forma parti di e selekshon di Boneiru. Anto mi ta kere ta dor dje esei lo bo haña mayoria hungador lo skohe pa bin hunga bala na Boneiru. Banda di dje, bo tin tambe ku e futbòl di Boneiru tambe ta kompará ku tantu Aruba i Kòrsou ta muchu mas atraktivo. E tin muchu mas, e ta bon bishitá, bo tin muchu mas ambiente rondó di e futbòl. E futbòl ta wòrdu propagandá na Boneiru, ta e un dje deportenan ku ta wòrdu propagandá mas tantu, anto e ta yegando. Anto aki nana mi por bisa te asta Bosi Boneiru a hasi un parti hopi grandi di esei pasobra tabata dado momento tabata tin Bosi Boneiru so tabata ta nara futbòl. Anto na Kòrsou, Aruba, tur parti di mundu ta sigui e live streaming di Bosi Boneiru. Anto esei a krea tambe ku mas tantu futbolista di Kòrsou tambe lo mira e oportunidat di ey mi partisipá den futbòl di Boneiru, lo wak un oportunidat pa yega Boneiru lo ta mas mihó. Ami mes ta haña hopi yamada di hungadornan di Kòrsou ku mi konosé ku ta bisa mi ki posibilidat tin pa nan bin Boneiru bin hunga bala, nan mester un trabou, si nan haña un trabou nan ta bin Boneiru bin hunga bala. Asina ke men di Boneiru a hasi un aporte grandi sigur den e tres islanan Aruba, Boneiru, Kòrsou e parti di futbòl i interes di e futbolistanan di Kòrsou ku ke bin na Boneiru i bo ta mira tambe serka e latinonan ku ta biba akinan ku hopi di nan ta militá den nos futbòl nan a bin bin traha akinan den dife no den un ekipo so den diferente ekipo bo ta mirando ku tin latinonan ta forma parti di e ekiponan tambe. Ok. Oyentenan si. Jungle y sa buta. Bos di Boneiru, imitabel pero nunka igualabel. Bos di Boneiru. Bos di Boneiru. Bos di Boneiru. E radio djayera, esun di awe y esun di mañan. La de hoy y la de siempre. Un pregunta, Randy. FFB a pone ku e kampionato aktual ku ta bai kuminsá próksimamente ta bai un buèlta so. Esaki ta hasi e futbòl mas interesante, e kampionato mas interesante pasobra ta un buèlta so tin, e buèlta di seis, e buèlta di kuater, ku e dosnan ku a keda. E ta hasié mas interesante? E ta hasié el mas interesante, esei ta sigur si bo mira e e e. E kompetensia òf mihó bisa e e torneo ku FFB a organisá aña pasá di 60 aña tabata un wega a dal saka. Anto kiko e resultado di fanátiko tabata ta? Mi mama, esei ta di papia mes, ta tur tur ta riba seishen. Riba seishen bai loke ku ta hopi aña nos no a mira na Boneiru. Korekto. Un kampeonato di un buelta e ta bon na momento ku tur tim Ta bon prepará. I sigur tur tim lo bai mira ku, hey, den e promé buèlta aki mi ta bai duna tur ku tin. Pasobra e punto bo mester nan pa bo keda den Sí, pa seis bo nan. keda den e seis, bo por bai haña un kampeonato hopi pèrtá. Na e momentonan aki si bo mira kon tur tim, tur ekipo a perf a a a nos ta bisa kon nos ta bisa el a nan a nan a destaká den e Destaká, torneo oké. tantu di esun di Titans, Uruguay Titans Como si ku 60 aña. esun di 60 aña y na ultimo y tambe esun ku warm up torneo tambe di Ok. kos bo ta mira cerca e ekiponan ku tin desaroyo den casi tur ekipo. Ta tin algun wega ka sali fo'i man pero mi ta kere ku durante di un campeonato tur hende lo bin bek of ekiponan lo. lo bin bek na nan na e nivel ku nan tabata ta pa hunga un bon kampeonato. E parti ku tin ku kisas e prome buelta por bira un flop ta si bo bai haña ku sierto ekiponan no ta bon prepará, anto ku ta duna espasio ku un e grup e ekiponan di kustumber ta tuma distansha fo'i trempan dje kampeonato. Anto e riba ta bai haña atrobe manera nos a kustumá ku ta ora ku e wega di e ekiponan ku ta mas den top riba e tabla ta bira interesante. Bo ta premirá sorpresa? Kon bo laga? Nos ta traha pa sorpresa. Sí, e aña aki mi ta kere ku ta bai tin kambio pa loke ta trata titulo di di mirando kon sierto ekipo a a reforsá nan ekiponan mi ta kere ta bai kambio den ta bai tin kambio di e titulo di kampion. Amen. Ku. Lo bai tin otro ekipo ku lo ta kampion. Ok. Ke men di ta bai tin kambio di titulo? Si, mi ta kere ta bai tin kambio den e titulo. Ora nos mi mira kon kada ekipo riba nan mes, kon nan a a reforsá nan ekipo i tambe kon nan ta dunando nan resultado. Awor atrobe bo tin ku bo bai den un break atrobe kaminda bo ta bai haña ku tin un hungador. Ku riba nan mes ta sigui tren, anto tin un ador ku ta bai bek den off. Ku wardando ki dia kos ta kuminsá pa nan bolbe buta nan mes den forma pa hunga. E ventaha ta serka e hungadornan ku ta sigui tren individual riba nan so, mantené nan kondishonnan, nan perform pa nan bai partisipá den e kampeonato. Anto si kampeonato logra kuminsá dia dieshete di febrüari, mi ta kere ku e ekiponan ku tin e hungadornan Ku a keda duna, a keda tene nan kondishon na tòp, te e ekiponan ku lo bai sobresalí. Tin sèn ta drai den futbòl? Ku tin sèn ta drai den futbòl, sí. Tin sèn ta kumpra sapat di bala, ta kumpra bala, e hungador mester. Ta paga hungador tambe? Nos ta bisa. Aki aya ta paga hungador pa hunga bala? Sí, sí. Tin hungador aki aya ta nan ta wòrdu pagá pa hunga bala, anto tin hopi sèn ta drai den futbòl na Boneiru. Hopi sèn ta drei. Dòler? Bon, aki nan ta ku dòler nos ta traha, no? Sí, sí, ku dòler nos ta traha. Anto sèn ta wòrdu hinká te te la stap over di FFV bai den veterano. Veterano? Oh, lo. Ya. Ekiponan veterano ta lanta na na ne paddenstoel awor aki. Bo koba de, bo koba de den bo bario mes tin un nan. Sí, no. Un nobo lanta. Un nobo lanta, ta Kopa Cabana tambe. Copacabana, veterano. Un veterano, Copacabana. E, e, Copacabana ta un lugar ku ta bebe rom ku kone me. Awor mi ta bló lora pasa banda di Copacabana pa mi mira ta kua te un adónan ku ta den buurt ei no. Mi ke mira pa tambe tin ta ei banda. No, no, mi no. 2500 dòler FB na kada ekipo. Satisfecho tòg? Mas ku satisfecho. Tabata algu ku den pasado semper bai. Mi a yega papia el ku dirigentenan di FFB, den kaso ki Luti Balentin, a yega papia ku Patrick Mariana mes ku ta dirigí e parti di kampionato. Pasobra ki ta bon di e parti si ta un kos struktural ku keda bai tur aña, e ta duna bo espasio pa bo por konsentrá riba otro premionan ku bo por logra tambe. Pasobra promé bo ta tin e sistema di reseta. Correcto. Ta un sistema ku FFB fe tempu mi ta kere fe kuminsamentu di futbòl na Boneiru ku nan a organis'é di tal manera nan a bai kuantu reseta a base di kantidat di fanátiko. Ami ku semper ta mira e bo ta traha na interes di un organisashon. Anto e organisashon ta Federashon di Futbòl Bonoriano e tin su miembronan den dje i e responsabilidat ta kai serka e federashon e direktiva pa zòrg pa tur ekipo por perform miyon den campeonato. Enton un di e maneranan ta cu cu nan a bin cu e sistema aki si prome cu campeonato cuminsa cu bo tin un suma cu pa tur ekipo igual y te hasta mi ta bisa si bo por zorg pa cada ekipo tin haña e materialnan pasobra material ora mi ta papia di material nos ta papiando di pion. Hesje, bala, kantidat di bala, e parti, tur e partinan ku un ekipo di futbòl tin mester pa nan por trin bin duna un bon presentashon den e kampionato. Mi ta kere si FFB mira den e direkshon ei. pa yuda tur ekipo, anto esei ta lo ta un bon manera. 2500 dòler ta bon, por ta hende no ta bay gusta loke mi ta bisa, pero si nos pone laga bisa mil pa kada ekipo, anto e 1500 na material pa kada ekipo igual, mi ta kere esei lo ta un garantia ku bo sa ku kada ekipo tin e loke ku nan mester, material pa prepara e hungadornan pa nan por duna un bon presentashon den kampionato. Esei mi ta kere lo ta bon i FFB ke men despues di hasi e parti bo kampionato bo por hasi el di e forma di bai merkadiel mas tantu dor di sea ta sponsor di mes fanatikonan ta drenta den stadion bo ta genera sèn atrobe pa premia hungadornan individual, premia ekipo kampion, premia tur e partinan ei i tambe krea e fondo pa e siguiente kampionato pa bo hasi ripití loke ku bo hasi. Mi ta kere mundialmente ta asina mayoria organisashon ta traha i di eksperensia mi por bisa bo tambe komo un hende ku sa organisá torneonan tambe hopi bia bo ta den e direkshon bo ta focus pa bo yega. Pa e organisashon yega na un fondo pa e por yuda su miembronan. Anto bo mester den veterano, den Briard, hopi bia bo ta traha krea un fondo pa bo por yuda bo miembronan. Nos e punto mas prinsipal ta ku bo ke sali for di bo pais bai un otro pais ku bo organisashon. Anto bo tin ku bo tin ku traha di tal forma ku ta e organisashon ta yega na e fondonan pa yuda su miembronan duna mion presentashon. Ok, bon análisis. Finalmente nos ora ta bayendo, nos pasa un rato sino ke kòrtiku riba internashonal. La Liga de España, Cholo Simeone nan a dun'é un premiashon di e direktor tékniko di dékada, ya. E ta mantené su ekipo Atlético di Madrid den punta. Como ta mira la Liga de España, Atletico prome, Real Madrid di dos y Barcelona di tres. Un liga cu ta un dje liganan cu mundialmente fanaticonan di futbol ta sigui masha hopi djacerca mes. Y e premio cu nan a duna El Cholo, mi ta hel na su luga. Dicon? Cholo a hunga futbol na Italia. El a move den ekiponan na Italia, den selekshon di Antillas tabata un tremendo hungador. Argentina? Di Argentina, selekshon di Argentina. E tabata un tremendo hungador y despues el a bira entrenador, director tecnico di Atletico Madrid pa hopi aña. Sí, basta tempo. Pa hopi aña, anto Atletico Madrid tabata un di su e nomber di Atletico Madrid no tabata un un ekipo Ku ku hopi fanatikonan laga nos bisa den nos área. Ta awendia hopi hende ta mira Atletico Madrid komo un ekipo fuerte. Cholo semper tabata tin hungadornan tremendo. En ta tin hopi astro, pero e ta tin hungadornan ku a duna hopi. Bo tin Falcao mes di Colombia. Tabata den Atletico Madrid ora ke tabata ta top. Ta score su golnan tur momento. Despues el a bai. Radamel Falcao? Radamel Falcao tambe hunga den Atletico Madrid. Anto e mucha homber aki, anto semper bo ta bisa dia ke bai, paso bo ta kere ku ta Radamel Falcao tabata e homber ku ta karga ekipo. No a resulta asina paso Cholo a sigui traha ku mas hungador. A bin esun Douglas, Douglas Costa. Douglas Costa. Ta Douglas Costa mes? Es un brasileño cu a hunga den se. Si. Diego Costa. Diego Costa. Diego Costa. Correcto. Si. Cu a bin haci estrago. Diego tabata tremendo hungador den Atletico Madrid. Despues el a bay otro, el a bay Inglaterra. E no a resulta. El a bin back. Ya, correcto. Ora el a bin back atrobe, el a sobresali. E tabata tin e Gugon. Nan tabata tin Griezmann. Unda Griezmann a bai Barcelona. Tampoco a resulta manera Tampoco a resulta manera e tabata ta den. Pasobra mi ta kere Cholo tabata mira futbol conhunto. E no tabata stens riba un hungadó. Si ta un hungadó si ta bo por ta astro ku bo ke serka Cholo. Pero e ta keda konsentrá riba su futbòl di konhunto. Anto hopi, mi ta gusta su futbòl mashá pasobra e ta konsentrá hopi riba e parti, e ta sali for dje punto di bista un ekipo ku ta konhuntamente ta defendé, konhuntamente ta ataká. Korekto. Si. Nan dilanti difísil pa bo pasa riba nan. Si. Pasobra nan ta bai ku un Pasa defensa nan si. hopi será. Bo Pero ta haña pero un Griezmann den ku tabata ta den Atletico Madrid ku tabata move di un ke men di di un liña pa otro. Bringa buska bala. Bringa pa kita bala ke men un defensa den delantero. Tempu ku nan tabata e ta den Atletico Madrid. Den Barcelona bo ta mira e hopi skondí. Ya, korekto. Rato rato e ta E ta presentá. presentá. Ke men di einan bo ta mira e e e e e sistema di Cholo a dun'el e resultado tambe pa hopi aña ku Te ainda ke ta e ta ke ekipo, anto el a keda mantené e ekipo den e proménan, e promé tresnan ariba i den Champions League tambe. Korekto. E sistema emoshonal ke ta kanta e liña, e bo ta gusta e sistema ei? E no ta para ketu niun momento. Klaro, klaro mi ta gusta e sistema ei hopi. Bo sa ken kua tambe tabata ta hasiel Sampaio? Ku a dirigí segun mi Argentina mes tambe òf ta Chile un ta kòrda un di e direktor téknikonan ei tambe no ta para ketu kanta e liña i i mi ta gusta nan sistema di di dirigí kanta e liña si bo mira mi ku ariba Peru tambe te mesun pariba pabou si grita ke men den ora ora por ehèmpel bo mira ariba Peru hungando. Mi ta canta e liña nan den stadion nan ta tende mi stem. Ya. So mi ta keda grita te hasta en e ultimo minuut di wega mi ta keda grita. Mi perdi cuater pa nada, dies pa nada, mi ta sigui grita, anima mi hungadornan. Anto esey m'a copiele for di e tipo di entrenadornan manera Cholo, Sampaio, asina. Ok. Clasificacion pa mundial. Prome ke esey weganan olimpico tin cu a para na Japon. Nan a bisa ku e aña aki ta kontinuá Weganan Olímpiko. Bo ta bo ta kere ku Weganan Olímpiko ta kontinuá manera nos ta bai aki? Sí, pero abdatá. Adaptá. Tin mes un gos ku Kopa Amérika tambe. Tambe ta planeá pa hunga den e luna di yüni di e aña aki. Mi ta kere ku ta promé un dje eventonan ku bo ta bai mira ku mester ta un eventonan ku ta hala hopi hende ku den e kaso aki nan lo bai sinti efekto di dje ku ta ku no lo ta bai tin turista pa bai wak e weganan ta hendenan reserva lo por yega pa wak e weganan i mayoria bia a mayoria dje weganan òf te un wega lo ta bai ta mas visual ke men live streaming ku eseinan nos lo bai eksperensia den diferente de kompetensianan grandi. Ku lo bai tin. Mundial Qatar 2022 Nos ta 2021, 2022 ta otro aña ku Dios ke e mundial mes tuma lugá. Mundial ku hende, mundial bashí, mundial kon. E ta bai bira un mundial ku hende, mirando kon e desaroyo ta hurgi ku nan di nan tin e vakuna, i no e vakuna so, nan ta kreando un pasport tambe ku bo por biaha kuné ku tin ku indiká ku ora bo yega na un porta ku bo a vakuná òf ku bo no a vakuná. Esei ta bai bira e parti ku lo separá. Sea, ku bo ta bo a wòrdu vakuná, esei ta bai bira e par un dje un dje reglanan den e e e normal nobo, den e smart nobo di gezag. Ok. Finalmente klasifikashon pa mundial den Sur Amerika aki aya tin sorpresa. Den e momentonan aki, un selekshon ku bo ta pensa ku ta mas ku mester ta mas laira den esunnan di tradishon, manera un Argentina ku Brasil ku ta bayendo bon ainda, nan no tin wega pèrdí, pero e bandanan mes bo ta mira tambe ku un Colombia no ta konvensé ainda i pero tin mas tin mas buelta pa bai, tin mas wega pa hunga, pero un Ecuador ta un di den esunnan tambe ku ta basta riba kaba ku su su puntuahe, kon bo ta mira e posibilidatnan tòg pa e selekshon kafetero? Bon, e posibilidat ta ta amplio pa nan yega mundial te ainda. Dikon mi ta bisa bo? Pasobra apesar ku bo tin Brazil na punta mas ariba, bo tin Argentina ta siguié, bo tin un Ecuador tambe den buurt i nan ta bo tin un Ecuador segun mi no ta erá na na ocho na di tres lugá pero ku ocho punto ata si si nan tin un par di punto einan. Anto mayoria di otro lugá so bo tin kòrda bon bo tin. Segun mi ter kuater lugá dirigí ke men stret pa bai mundial. Den cosa i esun di sinku ta bai un repechahe. Kier men ora bo wak tur e otro paisnan, selekshonnan di Latinoamerika i Suramerika bo ta mira ku e sobranan tur ta hopi riba otro. Hopi. Bo tin Uruguay, Sí, bo bo tin tin Uruguay, Peru, bo tin bo tin Chile, Chile, bo tin e mesun Pa- Colombia Paraguay. tambe, Paraguay tambe. I Venezuela I tambe. Venezuela tambe ku a gana di Chile. Sí. Den historia pa prome bia. Sí, anto nan tur ei a keda den rond di kuater, sinku, seis punto den den e e parti ei. Anto bo tin un ta den prome ronda nos ta tambe no. Nos Sí, ta den ta prome hungando ronda. den e prome ronda di e klasifikashon ke men di tin basta wega ainda mas pa bai ku por kambia hopi kos. Ora bo sali pèrdè manera Colombia e forma e manera ku Colombia sali e ta pone bo bai reflekshoná mas lihé bin bèk kompará ku ora bo un bo sali bo gana bo foral e ekiponan tin mas selekshonnan mas abou ku un Venezuela nan ánimo ta subi. Korekto. I bo por pensa bo ánimo bo pone bo kere ku bo a bira bon tambe. Sigur, sigur. Bo a komprende? Hasta un Bolivia mes. Un Bolivia mes. Bo bo por kere ku bo a bira bon pero realidat bo emoshon ta pone bo kere ku bo a bira bon. Anto e ekipo ku ta bon ku tin paso selekshon di Colombia tin un selekshon. Nan selekshon ta ami ta e hungadornan ku nan tin ei ta hungadornan di nivel di un eksperensia di di hungadornan hopi fuerte. Bo ta mira seke e ekipo di Colombia ei solamente mi ta kere nan tin ku kai bek den drive. Anto si nan kai bek den drive trempan nan ta yega mundial. Ok. Mundial tin diferente kontinente ku tin nan selekshonnan ku ta klasifiká pa mundial. Nos semper bai ta den e parti di Sur Amerika aki ku nos ta simpatisá ku ekiponan, selekshonnan di Sur Amerika. Ya komo ta mira e posibilidatnan pa Sur Amerika den e mundial di Qatar 2022? Mi pensa un mundial ku ta trae den desèmber. Sí, sí, e ta bai tuma lugá di diesocho, mi menciona fecha, pero den, e ta cuminsa den november caba den december. December. Asina. Yeah. Anto, e posibilidad pa e ekiponan di Sur America, si mi keda menciona un nomber nan bisa no ta pasobra ta Brazil, pero Sur America ta, di futbol mundial ta conoce cu e parti mas fuerte den Sur America ta sinta cerca Argentina, Brazil, Uruguay. Correcto. Sí. Anto, mo mirando e ekipo di Brazil awor aki ku e hungadornan ku e tin, nan tin un tremendo ekipo ku por yega un Qatar atrobe un na un kontinente, na un pais pafó di Europa i pafó di Sur Amerika. I semper si bo mira historia di futbòl te na mundial di na Afrika bo ta ripará ku Brazil einan Brazil a kai chiki el a yega te den e kuaternan i semper el a demostrá na e otro kontinentenan ku e ta un ekipo hopi superior na mayoria dje ekiponan. Anto bo ta keda mira Brazil komo un di e faboritonan pa mundial di Qatar. Brazil ku Neymar of sin Neymar? Un Brazil, mi ta gusta mira Brazil hunga bala ora ku Neymar no t'ei, pasobra bo ta mira un futbòl di konhunto. Ora Neymar t'ei, bo ta mira ta un kaminda tin, diferente kaminda pa bai na Roma. Ta komprendé. Ta komprendé ki mi ke men. Sí, E men di tur bala ku kuminsá tin bai kaba serka Neymar. Neymar. Anto ku si Neymar no ta den su forma, ki bo ta bai haña? E ta e ta e ta perhudiká henter e ekipo. Na diferente, ora Neymar no ta na den su forma, Neymar ta haña karchi sin nodi. E ta bira te hasta laat mi usa e palabra un tiki agresivo riba tereno ku ta kost'é ku ta e por perdiká henter e ekipo. Ora bo ripará Copa America ku Brasil a gana ultimo Neymar no ta tei. Bo a mira un futbòl ku bo a kustumá mira Brasil hunga for di hop añanan atras ku manera ami a mira mi prome selekshon di Brasil ku ami a mira den mi bida ta esun di Spaña 82. Si, ta un di mihó selekshonnan ku Brasil a tin, pero nan no a gana. Nan no a gana mundial, pero nan tabata tin un tremendo selekshon ku Socrates, ku Junior, Korekto. ku. E poko di ei ta presisamente esun ku a laga nan for di e sin gana e mundial Paolo Rossi a fayesé. Si, si, si. Si. Esun e. Messi lo bai fo'i su selekshon sin gana mundial? Pro probablemente esaki ta bira e ultimo mundial ku Messi ta bai ku su selekshon pasobra su edat kaba ya kaba a kuminsá konta i despues djai ta kuater aña mas atrobe. Mas Ya. mas serka ku Messi ta awor aki ta di su retiro di hisa un kopa mundial. E ta mas serka di su retiro Ku hisa un kopa di kampion mundial. yega hisa un kopa di kampion mundial pasobra dikon mi ta bisa asina pasobra E periodo ku Messi mester a hisa e kopa ei a pasa. E periodo ku e mester tabata tin un un grupo di di hungador ku ta karga e ekipo, manera tempu di Maradona, nan ta bisa Maradona karga Argentina, pero Maradona ta tin hungador rònt di dje. Sí, hopi bon hungador. Hopi bon hungador, Valdano, tur e Pasarela, tur e ta señor hungador. Maradona ta tin rond dje. Keeper tambe, el gato Fiola. Si. Kermendi, y awor aki bo tin un Argentina cu ainda ta depende cu ta Messi tin cu haci e trabou pa nan. Ya. Y bo no ta mira otro hungadornan, prome bo ta tin un bista riba e hungador Dybala, pero Dybala tambe manera bay den un silencio. Bo no ta mirando otro hungadornan cu ta biniendo cu ta bisa laga nos tuma posicion di Messi, laga nos carga e team. El Kun Aguero. Un Kun Aguero, pero tur a tur a crece na edad. Di Maria. Si, Di Maria tambe ta un hungadornan cu mester a carga, yuda carga e seleccion banda di Messi. Nan tur ey a subi di edadnan, nan a pasa nan epoca cu nan por a carga e ekipo. Anto esei mi ta bisa ku mi ta mira Messi mas liye, mas serka di su retiro di hisa un Kopa Mundial. Ok. Finalmente un mensahe tòg pa e mundo deportivo, pasobra nos sa ku no ta fásil ta pará ketu pa hopi ratu kaba, sigur den e parti di e futbòl, ya. I bo ta un naradó di futbòl, esunnan ku mas gustá na Boneiru. I tòg e nan ke tende ya ki mensahe bo tin pa nan na final, sigur pa deporte en general? Bon, mi mensahe ta sigur pa e deportistanan en generalmente. Tin un oyente na liña? Si, sigui. Sigui no? Si. Si, e mensahe ta pa e deportistanan. No entregá meimei di e pandemia aki. Si bo ta sinti bo un deportista profeshonal, sigui train, sigui prepará bo mes riba mantené bo perform hopi altu, tene bo kondishon tòp pa e momento ku bo mester demostrá atrobe yega, ora ke yega despues e ta bai yega pa bo ta den e forma ku bo por hasi el'e. Keda kabes ariba, keda kuida. Cuida bo mes, cuida otro, cuida bo famia, cumpli cu e reglanan cu tin, anto laga nos warda e momento yega pa nos como deportista perform nos mes espectaculo cu e fanatico y cu e pueblo cu tur hende ke mira un deportista duna. Tremendo. Nos ta bay tin un oyente na liña? Si? Nos tin oyente na liña. Oyente bon tarde den aire. Woti, Randy, ah, mi no a mira Randy ainda. Un bon Pascu, un feliz aña. Y Danki. hopi forsa den aña 2021. Randy, mi sabi cu bo ta hopi cerca di e deporte futbol y alavez bo ta narador tambe. Mi tabata kier a puntra bo pasobra tin hopi cos ta pasa aki na Boneiru pero no tin un claridad. E prome cos cu mi kier a puntra bo tocante di e luznan y e postenan di futbol cu semper bo ta bisa, bo ta grita, Poste! E bala poste a scaba e e portero. Segun mi cu tabata papia cu ya e cosnan aki ta den los di duana caba. Hasta a bay asina leu cu e poste y e luznan Ku duana bisa nan pasa ora, e si nan pasa tiempo. I Buati Santrobal Cristobal tambe a bisa kiko a keda de di e materialnan aki. Mi ker a puntra bo ku bo sa algu di nan, paso si ku nan ta na Boneiru den los di duana mi ta haña ku tur dia nan ta bira mas karu. Un tin un posibilidat ku por saka e materialnan aki i ku nos por usa nan. Anto asuntu tambe di e kampionato ku nan a bolbe hal'é patras pa motibu di di Covid. Awor ami komo Ibi Seraus ta mira ku e Covid ki ta un kos internashonal. Rond mundo tine. Anto mi ke tende di bo tambe, kiko nos por hasi? Bo por duna bo opinion pa e deporte di futbol i alaves pa bo nara e weganan? Kiko nos por hasi den e momento aki? Masha danki. Mi ke tene un kontesta di. Ibi, loke nos mester hasi ta ban kabes friu i mi por bisa bo riba e asuntu di postre, pali lusnan pa stadion. Esaki ta mi punto di bista, kisas hende lo no bai gusta, asina ki mi ta mira e kos aki. Na Boneiru, den e parti di nos lidernan ku mester atendé ku e partinan aki, nan no tin amor pa deporte. Mi ta bisa bo dikon tambe. Nos a bai pa wak ken nos ta mata, anto sin buska modo di yega na un solushon pa e postrenan a yega pa nan ta den stadion. Nos no ta buska un manera pa yega na e solushon pa drecha nos kanchanan di futbòl. Dikon? Pasobra nos ta bai mira ta ken ta tras di e kos, anto nos ta bai wak ku kiko el a hasi fout, kiko el a faya kuné, ku nos no a yega na dje. Anto eseinan ta hopi jammer akinan. Mi ta kere no mester pone kabes friu awor aki, anto tur hende bai mira e interes general i no bai mira e interes pa keda kòrta garganta di kada hende ku ke hasi algu na interes general. Anto esei ta jammer ku mi ta mira e ta sosodé. Pasobra si tabata tin kosnan ku no a bai bon, Anto ora mester a buska un manera kon si e por a bai bon pa e lusnan por a yega na stadion òf kaminda nan ta tin ku yega. Anto esei ta hopi yamer riba e pida baranka ku nos ta biba aki. Nos ta bringa otro, ke ta saka pia pa otro, anto nos no ta bai dilanti. Esun ku ta sali perdiká ta e mucha chikinan ku tin ku lanta hasi deporte. Esei no ta sali perdiká. Tremendo. Esei ami por bisa. Un ora bati. Un ora bati nos tempo a yega. Nos yama bo danki pa bini. Nos ta spera otro bia ku nos por yama bo mas trempan, ya. I tòg bo a hasi bo esfuerso den pito pa yega te ka nos den studio numero 24 punto shete Renny. I bo mes a kòrda kuida e bos pasobra ku ora futbòl ranka sali nos ke tende, nos tur ke tende, e bala ta den gol. E ta den gol. E bala ta bai den gol. Danki Renny. Danki. Seta Renny ben klaar ku nos por a kombersá huntu kuné mas. Nos ta bai ku un korte, nos ta pasa rápidamente riba e sponsornan. Gewoon menshoná nòmbernan so di e sponsornan pa nos keda finalisá e parti di deporte. El Tigre Transport, Carniceria Latino, New World Supermarket, Ackerman Auto Supplies, JC Herrera, Napa Auto Parts, Weima Boneiru, Special Security Services, Loteria Spavo Real, Pump Station Rincon, Fabrica di Blokki Balentina, Punta Blanco Chicken Farm, Auto City BV, Bonaire Builders, Quitair, Tung Fong Store, Nostrea, Wilka NV, Criabon, Flamingo Party Rentals, Malas Catering, Union Mini Market, I tambe Constant BV i nos hendenan di Val Green i tambe Magazine Rey a presenta otro edishon di Deporte Mi 94.7. Un bonito pasai unu, pasa un dusha tardi kuida kurpa i te mañan ku Dios ke den Deporte Mi 94.7. No keda nos nada mas di laga The Man Himself, Feliciano Piloto, sera e programa. Ayo!